Selamat datang di Pawai Transportasi. Ayo lihat kendaraan apa saja yang sudah tiba di Pawai. Nah, apakah kamu tahu cara memasang kembang api? Kami sangat butuh bantuanmu. Jangan sampai gagal, hiasi Pawai dengan kembang api. Truk pemadam kebakaran membawa petugas pemadam kebakaran ke lokasi kebakaran. Mereka memadamkan api dan menyelamatkan orang dengan bantuan truk ini. Ketuk kembang apinya. Mobil polisi bisa dengan cepat tiba di tempat kejadian perkara, mengangkut kriminal, dan berpatroli di jalanan. Ketuk kembang apinya. Mobil derek mengangkat dan memindahkan muatan. Ketuk kembang apinya. Mobil derek mengangkat dan memindahkan muatan. Ketuk kembang apinya. Penggiling jalan memadatkan aspal pada konstruksi jalan. Ketuk kembang apinya. Ekskavator menggali tanah dan mengangkut pasir, kerikil, dan lainnya. Ketuk kembang apinya. Traktor digunakan di ladang atau lokasi konstruksi. Ketuk kembang apinya. Mesin penuai digunakan untuk menuai hasil panen. Ketuk kembang apinya. Ketuk kembang apinya. Tank baja digunakan dalam pertempuran. Mereka menghancurkan kendaraan musuh dan melakukan banyak tugas pertempuran. Pengangkut personel lapis baja mengangkut prajurit dan mengevakuasi tentara yang terluka dari medan pertempuran. Selamat datang di Pawai Hari Transportasi. Ayo lihat kendaraan apa saja yang sudah kita pelajari. Nah, ayo nyalakan banyak kembang api di Pawai. Kamu pasti bisa. Ambulans membawa
orang ke rumah sakit dan dokter kepada pasien. Truk pemadam kebakaran membawa petugas pemadam kebakaran ke lokasi kebakaran. Mereka memadamkan api dan menyelamatkan orang dengan bantuan truk ini. Mobil polisi bisa dengan cepat tiba di tempat kejadian perkara, mengangkut kriminal, dan berpatroli di jalanan. Mobil derek mengangkat dan memindahkan muatan. Penggiling jalan memadatkan aspal pada konstruksi jalan. Ekskavator menggali tanah dan mengangkut pasir, kerikil, dan lainnya. Traktor digunakan di ladang atau lokasi konstruksi. Ketuk kembang apinya. Mesin penuai digunakan untuk menuai hasil panen. Ketuk kembang apinya. Tank baja digunakan dalam pertempuran. Mereka menghancurkan kendaraan musuh dan melakukan banyak tugas pertempuran. Pengangkut personel lapis baja mengangkut prajurit dan mengevakuasi tentara yang terluka dari medan pertempuran. Selamat datang di Pawai Hari Transportasi. Ayo lihat kendaraan apa saja yang sudah kita pelajari. Nah, apakah kamu tahu cara memasang kembang api? Kami sangat butuh bantuanmu. Jangan sampai gagal. Hiasi pawai dengan kembang api. Ketuk
kembang apinya. Truk pemadam kebakaran membawa petugas pemadam kebakaran ke lokasi kebakaran. Mereka memadamkan api dan menyelamatkan orang dengan bantuan truk ini. Mobil polisi bisa dengan cepat tiba di tempat kejadian perkara, mengangkut kriminal, dan berpatroli di jalanan. Mobil derek mengangkat dan memindahkan muatan. Ketuk kembang apinya. Penggiling jalan memadatkan aspal pada konstruksi jalan. Ekskavator menggali tanah dan mengangkut pasir, mobil, dan lainnya. Traktor digunakan di ladang atau lokasi konstruksi. Mesin penuai digunakan untuk menuai hasil panen. Tank baja digunakan dalam pertempuran. Mereka menghancurkan kendaraan musuh dan melakukan banyak tugas pertempuran. Mengangkut personil lapis baja mengangkut prajurit dan mengevakuasi tentara yang terluka dari medan pertempuran.